Ah, Quick Play kléngt net wierklech séier. Ass keng 6, du hues 7 Punkten ze ze spille fir ze gewannen. Mee et ass och, du muss ëmmer eng Differenz vun zwee zwee Sätz, also zwee Spiller hunn. Dat heescht, du kanns net 2 eent oder sou, du muss schonn op 3 eent goen an dat geet da sou laang, bis de eng Kéier och just nach déi eenzel Punkten do kriss. Dat geet dann och erëm bis 7 erop an da muss eng Differenz vun zwee Mini-Punkten do sinn. Dat ka sech zéien. Jo, a bei Extended Play, wat ass do? Dat ass wierklech wéi am richtegen Tennis, dass de do Sätz muss mat 6, 3 oder sou gewannen, wéi se ëmmer op der, am Radio oder sou soen. Ah nee, dat, dat ass vill méi laang wéi Quick Play. Dat ass vill ze laang. Ja. Wann d'Leit motivéiert sinn, kënne se dat och eng Kéier spillen, mee ech mengen fir Turnéier geet et masseg duer, wa mer dee Mini-Format do hunn. Iwwerhaapt en Turnéier, wéi vill Auer fänkt et un offiziell oder sou? Ech mengen ech hunn, ech hat iwwer d'ganz Woch laang hat ech leider keng Zäit fir ze spillen, mee. Du mengs elo de Tennisturnéier hei? Jo. Ma ech hat ebe gemaach, dat d'Leit sech nach bis de Freide konnten umellen. D'Match hätte kënne lescht Woch scho gespillt ginn. Ah, okay. Ech hu lo op Challenge hunn ech d'Turnéier alles opgebaut. Dat heescht, du gesäis herno géint ween s de nach ze spillen hues. Jo, ech hu An et ass gesinn, elo, ja. elo ass haut den éischte Match, dee mer jo da spillen. An déi aner kucke mer dann iergendswéi alles gemittlech bis d'Summervakanz dann fäerdeg ze kréien. Okay. Mat Kanns dann joinen. De Okay. Raum ass op. Ech kucken, dech ze fannen. Ech gesinn dech elo mol nach net. Ech starten eng Kéier d'Spill och nei dann. Ups, do ass d'Optioun ginn, ja. Et geet jo och ëm näischt, vun dohier Jo, denken nee. ech, wa lo wierklech een erëm dobäi ass, deen d'Matcher guer net uspillt, mir haten et jo och beim Mario Kart Turnéier deemools, wou d'Leit sech ugemellt hunn an net méi opgetaucht sinn, ware schonn no der Umellung Knockout. Voilà, elo gesinn ech dech, ok, dann joine mer. Et leit emol gutt. Ah, do sinn all Charakteren disponibel awer gesinn Ja. ech. Ech hu just 3 Fragezeichen erënnen. Dat misst jo Ja, ech déi. och. Äh, si hu jo gesot, den Blooper an den ähm, Koopa kommen eng Kéier dobäi. Ech weess net, Ja. wéi se dat erëm handhaben. Mee deen äh, kanns du jo nëmmen am August-Turnéier do kréien Ja, anscheinend. ja. Ma kuck mer mol wéi et ass. Hues du d'Story schon alles duerch? Wéi gesäit et do bei der aus? Nee eigentlech net, ech hat just momentan mol den äh, den éischte Boss Mhm. ge gepackt. An ech krut schon mäin éischten Stone do. Ja. An voilà, do hunn ech dann opgehalen. Seitdem hat ech keng Zäit méi gehat fir weider Ja. ze spillen. Dat heescht du spills och mat Tricker vill, also mat de Spezialfäegkeeten oder éischter manner? Wéi gesäit dat elo bei der aus? Ech sinn ech sinn guer net gewinnt mat Spezialfäegkeeten ze spillen. Heiansdo vergiessen ech dat komplett. Dat heescht och wierklech sou retro wéi op der Gamecube, wéi op entweder wéi op doch F-Zero hat een oder war? Ech mengen jo, Ja do dach. war eppes an där Richtung. Ja. Bass scho kleng, ech treff dech awer. Oh. Hoppla. Klengen Henker gehat, ha? Äh. Ja, soulaang et elo net ass, wann de Ball geflu kënnt. Dat war, dat war Quatsch. Dat war esou Plongeon an d'Waasser bei der Hëtzt. Also wierklech, hei, hei, hei. Okay, le, lo muss. Ah, War nee, laggy ass lo, net ja. gaangen. Ja. Iergendwéi wollt ech no vir sprangen, mee iergendwéi ass en op der Plaz Ja, gesprongen. ja. Ech hunn dat och nach net erausfonnt. Hoppla, dee war ze schnell. Okay. Ech versiche mech elo unzegewinnen, dat un sech ze maachen, well am Ufank war dat guer net de Fall gewiescht. Dowéinst hat ech am Turnéier meeschtens bis Finall gepackt an dann dono war et erëm näischt méi. Ech hat virdrun e Match online gespillt, huet een dat beim Opschlag schonn iergendswéi gerappt. Ech weess net wéi een dat soll maachen, mee ech hunn domm dra gekuckt, ma. Oh Merde. Oh. Okay. Dat war ze séier. Äh. Oh boy. Ze fréi. Dat ass dat, wat ech och nach ni richteg verstanen Ech hunn. kréien den Timing net hin. Gleef mer, wann s de am Story-Modus méi wäit no vir kënns, wat méi eekleg do gëtt. Jo, ech hat scho beim éischte Boss scho Schwieregkeeten, grad dowéinster. Ja, deen do wäert ech net méi kréien. Dat war blöd. Ma dat ass elo déi hei Partie, dann ass et en 1-0 a mir maachen eben dat do maximal 5 Mol, also best of 5. Mhm. Geet jo zimmlech gemittlech, dat hat mer do 3 Minutten eng Partie, mengen ech. Jo, ma jo, dat geet séier. Wann s du wëlls eng aner Stage oder sou wëlls hunn, dat kanns du och roueg nach herno änneren, mä ass mir perséinlech och alles schnuppe. Ups. Dat zwar och, ech mengen du gesäis keen Ënner, kee richtegen Ënnerscheed dobäi. Ech gi souwisou dovun aus, wann iergendwann eng Kéier e Spill wierklech seriö Turnéiere sollte gemaach ginn, dann gëtt dat alles op Standardversioune gemaach wéi déi heiten. Ja, ma jo. E bëssen hänke vum Drock an. Ja. Dee kréie mer dann net méi, dofir si mer ze lues. Dat hunn ech och, dat hues du jo och nach ugelooss, dat Racket just zweemol, respektiv eng Kéier wann dee futti ass, oder has de dat ausgeschalt mam KO? Äh, ah. Nee, ausgeschalt hunn ech net, nee. Okay, gutt. Dat heescht, wann KO ass, dann, da bass de raus. Mm, yes. Dann ass de Match fertig. Soss hätt et esou net wierklech vill Sënn gehat, wann s de dann de Mega Special do géifs benotzen, verstees de? Mhm. Uff. Dat war schéi krut, ja. Dat war, dat war knapp. Last minute. Ja. Oh Merde. Oh, dat hei mech wierklech schwéier esou ze spillen, well ech hat och schonn eng Kéier mam, oh Gott, dat, dat war Misär. Ech hat mam Relvoy gespillt oder esou, mam G. Putzen, déi spillen och méi op déi Tricker do. Ass och net sou menges. Also wat ech guer net gären hunn, dat ass déi Mega Special do, Ah. déi benotze ech guer net. Also ech versichen dat natierlech net ze benotzen, wann ech mierken, dass dat e bëssen ze krass gëtt, dann jo. Mä soss, ech ech si kee kee Fan dovunner. Sou jo Well wierklech, dat de Bowser Junior wär sou quasi broken character mëttlerweil. Ech muss dat och emol eng Kéier no noliesen. Fir datt se rëm de Charakter vum Spill hunn, dat net méi Mario Tennis Aces ass, mee Bowser Junior Tennis Aces oder sou, well wéi sou oft. Ah shit. Mir haten awer um d'Spill rëm gutt gaang. Dee Ball war zimmlech verluer schon. Oh. Ech war mer lo do net sécher. Ass et wierklech nach do? Ah nee. Stoppball. Ah. Voilà. De Konter. Wann s wierklech dech mam Spill laang auserneesetz, da gëtt dat och taktesch dat ganzt Gespills, zemools mat den Tricken an alles. Ja. D'Fro déi ech mer just stellen, ob Nintendo och elo wéi op der E3 mat Splatoon a sou d'Spill virupusht oder d'Spill awer méi, oh schéin, d'Spill erëm sou lénks leie léisst. Also hei am Land fäerten ech ganz, elo de Release gëtt gespillt an herno ass d'Spill erëm Näischt, ja. Well déi Turnéieren, ech mengen all all Mount sinn se wierklech, wow, okay, dat war knapp. Ech hat dee beréiert, jo, ech mengen de Ball huet schonn dräimol de Buedem beréiert, dowéinst ass dat net méi gezielt. Ech mengen do déi Monatsturnéieren, wéi si dat nennen, dat dat ass déi Splatfester, déi wäerten herno net méi vill Interesse erëm weisen. Also ech spillen nach ëmmer abundant ëmmer nach Splatoon, also ech si scho mëttlerweil bal iwwerall A plus. Ech kucke lo alleguerten op S ze kommen, mee jo, wéi gesot, d'Zäit feelt. Ja. Schéin, cool. Oh! Oh, dat war knapp! Etwa ech krut Ball an d'Schnëss oder ja. Ja, dat war schéi gespillt. Ja. Ah, jo. Voilà, nëmme sou Saache benotzen ech haaptsächlech. Och wann elo mäin Anzeig voll wier, géif ech nëmmen nach Zone Shots permanent spammen, mee déi Speciale géif ech nimools notzen. Dann da geet dat alles jo eidel. Dee Moment has de déi Chance kënnen ze gewannen, jo, mee Ja. bon, dann dono hues de et rëm op null. Da kann ech mat Zone Zone Shots permanent spammen, bis deng Rackett vreckt ass an ja. Mhm. Äh, ja, danke. Ech han am August wäert ech kucken bësse méi aktiv Tennis ze spillen, zemools wéinst dem Online-Turnéier. Dat kucken ech och bësse, well et hat jo elo, dat heiten hat guer keng Wäertung wat se elo gemaach haten, nach déi quasi déi eng Woch, wann een et esou kann nennen, eng an eng hallef Woch plus minus. Ah, Merd. Doch. Ech weess net, wat si sech dobäi geduecht huet, dat den Donkey sech do sou dréint. Dat gefält mer wierklech net. Oh Merd. Der war. Ech weess nach ëmmer net, wéi ech den Timing do heiansdo drop kréien. Ja, dat ass mengen ech sou, je méi héich den de Ball, ah Merd, je méi héich de Ball ass, äh, desto méi fest gëtt et. Ja. Selbst. Shit. Mee mam Yoshi ass dat, de Yoshi ass net de richtege Charakter dofir. Ja. Muss ech Baby Bowser huelen oder de Bowser? Eng mat Ech wäert de ganz stark. ganzen Turnéier wëll ze wäit kommen herno. Et gëtt jo och eng national nationale Ranking, da muss de scho rëm Charakteren huelen déi all Mënsch huet. Jo ma jo esou Meta-Charakter. Well ech mierken och mam Donkey, bäi bäi dir geet et elo nach, mee wann ech géint anerer do méi schnell Charaktere spillen wéi dee Waluigi, vergiess Oi. et gell, da leckt et schonn. Ass och okay. Ech muss och soen, et leckt iergendswéi am positive Sënn, dass de nach de Ball net hin an hier beamt, dat d'Spill da selwer iergendwéi komplett sou wackelt, ne? Bei Ja. Arms, bei Arms haten se jo do, okay, bei Arms haten se den, dat mam Ball, Volleyball jo komplett versemmelt, dass du Ah, iwwerhaapt net sérieux, war dee sou gaang, schäiss? dat war grausam, jo. Oh Merd. Ech wollt se sprangen, mee iergendswéi, jo, huet dat guer näischt gemaach. Oh Merd. Ah. Du erschëss mech awer, wann du sou säitlech ëmmer schéi spills. Oh nee! Ah, ech haassen déi sou duebel Ja, Knäppchen drécken, ech, gell. ech kréien d'Kontroll och net ëmmer do driwwer. Schlëmmsten ass, wann s du am, am Story-Modus muss du Challenges man, dann hues du sou Feeler, gell. Ja. Ah, ech spille mol en anere Charakter. Kee Stress. Ech bleiwen mengem Donkey awer trei, well ech wäert de ganz den wäert net vill gespillt ginn insgesamt erëm. Niewent dem Yoshi hat ech och nach Spike gespillt gehat am Turnéier, dat war béis mat deem. Has du d'Chance mam Kettenhond vill ze spillen oder has du deen och just fräi mam Kettenhond? Dee war jo dat lescht de leschte Charakter deen dee fräigeschalt gouf mengen ech ne? Nee just just de Géigner. Just de Géigner hat en eng Kéier. Mee ech selwer net. Kann ich dat net ausschalten, den, den, äh, den Double X äh, äh, Kontroll do? Also wann Double X mécht, dann springt die éierlech gesot nach net eppes fonnt gehat, wou s de kanns d'Manette manuell astelle wéi s de gär wëlls. Well dat feelt mir och heiansdo e bëssen. Aus Gewunnecht, dat ech do Knäppercher drécken, déi guer net ze dat maachen, wat ech wëll. Ja. Dofir ech hunn léiwer dass nëmmen den de rietsen Stick benotzt gëtt dofir an net och déi Double X, dat ass lächerlech. Oh Merd! Ah, der war schéi säitlech krumm geschoss. Kann ech net vill maachen. Oh. Säit se och sou kom komesch aus, wann deen do sou do ronderëm hopst, wéi wann e selwer e Ball bal wier. Äh, ouais. Oh! Nee, falsche Wee! Dat mam sou sou ëm de Kurv schéissen mengen ech hänkt och vum Charakter of. Ja. Oh. Oh, klengt erëm. Mhm. Oh Merd. Ah, dat war Oh. schlecht. Dréine mer eis nach eng Kéier fir d'Kamera an ass gutt. Fir de Replay gesäit dat ëmmer gutt aus. Dat war Chance, dat schon ah. cool Hat drëm gemengt, et gi wier op mech zu fléien. Ech hat dat och gehofft. Oh. Äh, okay. Oh, ah, oh, ich krut nach. Krus du nach? Ech hu just net gesi wéi s de krut hues. Also ech war schon op der richteger Richtung, mee bis dohinner hunn ech mir geduecht, gehat komm, ech man et einfach, als géif d'Spill weidergoen, da hëlt e villäicht op. An jo, huet en och gemaach. Oh Merd, nee! Oh, hat e Chance. Äh, ja. Ech war ze séier do. Dat ass mam Gyrosensor, wou s de wahrscheinlech dann ze séier reagéiert has mam Oder wéi hues du deen aus? Ech mengen, dee kanns de awer ausschalten. Jo, dee kanns de ausschalten, jo. Mee dat Blëtzt dran ass, ech sinn et gewinnt. Ah, mat Splatoon wahrscheinlech alles, ja. Jo, genau, genau, genau. Dat ass souguer schlëmm, wou ech eng Kéier de Secret Boss wollt, wollt fighten, gell. Hu geduecht, dat versich mol eng Kéier ouni Motion Control. An dat war miserabel. Dat war wierklech miserabel. Maja, 2-2, elo geet an de Final Match dann. Ja. Na, kann er wirklich nach eng flott zum Ofschluss. Mhm. Aber schon wirklich gut, dass du awer selbst kannst astellen, dat so eng Rotatioun mat den Arenen dran ass. Ja, wann du Mario Kart zum Beispiel so fährst, dass du mam Zoufall ass ganz schlecht gemacht. Oh. Oh, Ja, Dreck. Sand ass de Problem awer eigentlech. Oh nee! Ach, gutt gespillt. Last minute. Ah, fuck, wann du elo dohinner schéiss. Boah. Ja, iwwer der. Oh mein Nee! Gott. Oh. Dat ech wollt drëm fir d'Kamera just maachen, dat geet awer nach. Wow. Ech mengen, et ass wierklech duerch de Sand, dat de Ball méi lues heiansdo do awer erëm gëtt, well am aneren Terrain wär deen do net där gewiescht. Ja, ech mengen och. Okay, du bist erëm gehaangen. Ja. Oh nee! Ich weess net wéi ech elo déi Tastekombinatioun gemaach hunn, et huet gutt ausgesinn. Ja, ja, ja. Ah. Ähm, du kunn méi reagéiert. Ne. War och do komesch sou gedrift Ich war- nenn ich mol einfach. Ah, dat war Äh. schlecht. Das. Nice. Ui. Schnell krut. Ah, falsch Richtung. Ja. Wees wéi huet et kann een net sou diagonal sprangen ass mir opgefall. Kanns just wierklech Ja, lénks dat, riets. dat feelt mir och heiansdo. Ja. Hoppla. Misst lo sinn. Wow, Ah, okay. schön. Oh nee! Nach schéi krut. Oh, Ja, an ech kënn och nee! nach. Of. Ah, Ah, dat nee, ass ech net. komm net drun. Da ass ze vill no hannen gedréckt ginn. Äh. Dich den Drock ass nach do, wann een no vir wëll rullen oder Hängt sou. et erëm. Oh. Ja. Oh. Ich muss dat schon nach krut hat. Äh. Oh. Ze spéit. Ze spéit, ja. Oh. Oh, da kommt schon Thema. Ah, ech hunn en. Wou war en dann da? Ja, ne? Dat ass bei deem Charakter ëmmer sou schwiereg. Ah, dee war schéin. Schéine Stopper, jo. Ja. Ah jo, gutt gespillt awer, huet Spaass gemaach. Ja, ja. Mol gespaant wéi et yes, mol gespaant wéi dat viru geet. Mä esou soll d'Turnéier eben chilleg sinn an d'Leit déi iergendswéi awer souzesoe forcéieren fir mateneen ze spillen, well du mierks wann s de se frees, jo wëll ee spillen, dann kriss de net ëmmer eng Äntwert. Ja ech weess, dat ass mer och opgefall. Jo. Majo, majo. Jo.